All right, so thank you for coming today. And then now, this is the third lesson this week. Today, we will talk about the interest. So the basic one is, do you like, I like, or I don't like? And then adding some of the vocabulary about your interest, hobbies, or something. You can make a conversation about your own interest. Let's start the basic one. First one, for example, music, 音楽。音楽が好きです。好き means I like. が is a particle. So, 音楽が好きです。I like music. We will practice with other nouns, but today, first practice a conversation with this one. So let's start. Charlie さん first. Okay. 音楽が好きです。音楽が好きです。Yes, we can change this one to another word. For example,カラオケ。カラオケが好きです。I like カラオケ。はい、ロバートさん。カラオケが好きです。カラオケが好きです。Yes, 好きです as a positive sentence. When you don't like it, it's changed to は好きじゃありません。は好きじゃありません。カラオケは好きじゃありません。I don't like カラオケ。カラオケは好きじゃありません。じゃあ、チャーリーさん。カラオケは好きじゃありません。カラオケは好きじゃありません。はい。And demo means the same as but, demo. So, for example, as a middle sentence, 私は音楽が好きです。でも、カラオケは好きじゃありません。I like music, but I don't like カラオケ。じゃあ、チャーリーさん。私は音楽が好きです。でも、カラオケは好きじゃありません。はい。The next one, try 映画。映画 is movie。映画が好きです。チャーリーさん。映画が好きです。映画が好きです。はい。はい。じゃあ、ネガティブワン。映画が好きじゃありません。はい。じゃあ、ロバートさん。映画が好きじゃありません。はい。The next one, we go to outdoor. Outdoor is like a camping, including like a fishing, anyway, out the same as English. Outdoor. Outdoor が好きです。ロバートさん。アウトドアが好きです。はい、じゃあ、ネガティブワン、チャーリーさん。アウトドアが好きじゃありません。Very good. アウトドアが好きじゃありません。はい、じゃあ、next one。旅行。旅行 means travel. そう。旅行が好きです。ロバートさん。旅行が好きです。はい、じゃあ、チャーリーさん、ネガティブフォーム。旅行が好きじゃありません。はい。Next one、サッカー。サッカー is similar with English pronunciation. So, サッカーが好きです。じゃあ、ロバートさん、サッカーが好きです。はい。And negative form? サッカーが好きじゃありません。The next one, お寿司。寿司。I can't change to English. Anyway, it's sushi. Adding O makes it polite. So, お寿司。お寿司が好きです。寿司が好きです。はい。じゃあ、チャーリーさん、ネガティブフォーム。お寿司が好きじゃありません。はい。The next one, ビール。Beer is ビール。はい。じゃあ、チャーリーさん、ポジティブフォーム。ビールが好きです。ロバートさん。ビールが好きじゃありません。Yes, that's right. Next one, イタリア料理。料理 means food or cuisine. And Italian food, イタリア料理 or Italian cuisine. チャーリーさん、イタリア料理が好きです。イタリア料理が好きです。はい。じゃあ、ネガティブフォーム。イタリア料理が
きじゃありません。ロバートさん。イタリア料理が好きじゃありません。Yes, good. If you want to change that to Japanese food, 日本料理. Just change the topics. 日本料理 means Japanese food. 私はビールが好きです。B さんは How about you? And then yes means 私も好きです。So, も particle. What was も particle, Charlie さん? I like as well. Like, Yes, me too. me too. I like too. And negative form? 私はあまり好きじゃありません。Before we did 好きじゃありません。I think あまり means not much. So, I don't like it. It's okay. But if you want to say, I don't like it much. 私はあまり好きじゃありません。Okay, let's practice this one. 私はビールが好きです。ロバートさんは私はビールが好きです。ロボットさんははい、ロバートさん。私も好きです。Good. And negative one, I don't like it much. 私はあまり好きじゃありません。私はあまり好きじゃありません。はい、OK. Let's change the subject. This time, change to 音楽。ロバートさん asked to チャーリーさん。そう、私は音楽が好きです。チャーリーさんは OK, try 私は音楽が好きです。チャーリーさんは私も好きです。OK. チャーリーさん ask about the 映画。movie 映画。私は映画が好きです。ロバートさんは私も好きです。OK. ロバートさん、アウト私はアウトアが好きです。チャーリーさんは私も好きです。OK. チャーリーさん、旅行、travel。私は旅行が好きです。ロバートさんは私も好きです。Good. OK. サッカー。私はサッカーが好きです。チャーリーさんは私も好きです。Everyone likes everything. OK. I do. Maybe The problem is you got to put something in that we don't like. OK. お寿司。私はお寿司が好きです。ロバートさんは私はあまり好きじゃありません。イタリア料理。私はイタリア料理が好きです。チャーリーさんはI can't say negative. 私も好きです。Let's make it differently. So, now simply asking カラオケは好きですか What was the か particle, チャーリーさんquestion. はい、question particle. So, カラオケは好きですか ?Do you like カラオケはい、好きです。Yes, I like it. はい、好きです。いいえ、カラオケはあまり好きじゃありません。We done it before. あまり好きじゃありません。But in a casual conversation, without saying the end of the sentence, カラオケはあまり people understand, oh, she doesn't like it. Then, でも音楽は好きですよ。But I like music. でも音楽は好きです。よ is like particle for emphasize. You can just say, でも音楽は好きです。I like music. 音楽は好きですよ。By saying よ means I like it. Emphasizing I like music. So lots of people often use よ at the end. And そうですか。そうですか means I see. Okay, let's practice. All right, Charlie-san A and ロベルトさん B。カラオケは好きですかいいえ、好きです。いいえ、カラオケはあまり。いいえ、カラオケはあまり。でも、音楽は好きです。音楽は好きですよ。Okay, change to 音楽。音楽は好きですか And swap around カラオケ and
音楽。ロバートさん、ask to チャーリーさん、音楽は好きですか？音楽は好きですか？いいえ、音楽はあまり。でも、カラオケは好きですよ。そうですか。Alright, this one. トムさんと山田さん、conversation between two. トムさん、お酒は好きですか？ Okay, what this means? じゃあ、チャーリーさん、what this means? トムさん、お酒は好きですか？ Do you like alcohol? そうです。お Do you like 酒、 sake? お酒 has a two meaning. One, alcohol in general, we call it 酒、お酒. And also specific Japanese rice wine is also 酒. So it could be both meaning. So the question, トムさん、お酒は好きですか？はい。好きですか？ビールが好きです。きです。Right, that means, I yes, prefer it's a beer. general お酒、トムさん take it generally meaning of alcohol. And so, especially ビールが好きです。はい、好きです。ビールが好きです。で、山田さんもお酒好きですか？ How about you? 山田さんも Do you like お酒 too? か is a question か And 山田さん said, No. 私も好きですよ。A means another meaning of はい。はい is a proper way. Yes. はい。But if he said A could mean meaning of yes, casual way. A. So what's that 私も sentence? What's that sentence translate 好 to? きですよ。So, first sentence. Do you like alcohol, Tom-san? Tom-san said, yes, I like it. I like beer. Do you like お酒 too, 山田さん? Yes, me too. 私も好きですよ。I like it also. Okay, let's practice then. So, Let's go. チャーリーさん、山田さん、ロバートさん、トムさん。ロバートさん、お酒は好きですか？はい、好きです。ビールが好きです。チャーリーさんもお酒好きですか？私も好きですよ。Yes, done it. Good. Okay, we're going to change the subject to sports. Sports. So you have to think your own favorite sports. 好きです。And also, I just forgot to mention, if you get confused, which particle should I use? You cannot say using that. Without using it, people still understand. You'll get it. So it's okay good to remember, but if you start getting confused, just don't worry about it too much. And So you don't need that particle car in general conversation with someone you know. No, car is question. Question, you'd better have it. But in the middle, wa or And ga, ga. if you're getting confused and rather than thinking about and then stop conversation, you can just continue with the skides. Without that, yes. So you can get rid of wa and ga and just say skides, ka, question mark, and they still understand. Yeah, they still understand. Okay. ロバートさん、スポ I ー need ツ。 alcohol. Sports. Ask Charlie さん about sports. Charlie さん、スポーツは好きですか？はい、好きです。テニスが好きです。ロバートもスポーツ好きですか？私も好きですよ。But I don't like sport. I was going to say 好きじゃありません。Okay, so いいえ、いいえ、好きじゃありません。Yes, good. Okay, you try to say that. Good. Did you like that? I made my own sentence. Okay, change to 日本料理。What is 日本料理? Japanese food? Yes, Japanese food. Okay, so じゃあ、チャーリーさん、ask ロバートさん about 日本料理。ロバートさん、日本料理は好きですか？はい、好きです。寿司が好きです。寿司が好きです。はい。チャーリーさんも寿司好きですか？私も好きですよ。
Good. Okay, good. Right, very good. Okay, then. All あ right. りがとうございました。 Hi, thank you for coming. Thank you very much. Thank you so See you much. next Thanks, time. bye, Charlie. Ciao. Bye bye. Bye.